Iyi ndi update yathu yoyamba mu chaka chino cha 2026 pa nkhani za Chimwendo Banda mlandu wawo uja. Tikuyamba ndi zotani kodi. Loya wa Chimwendo Banda Yadandaula akulira atukuteko kunena kuti ajaji azonde Mvula amulanga Chimwendo Banda osati masewera ndipo akulangika ku ndendeko. Kufika ponena kuti no adandaule loya zokhala bwanji kodi. Kufikira pomwe tikulutsa nkhani imeneyi olemekezeka a Chimwendo Banda akhala ali kumaula ku ndende kothamangira ndithu mawiki awiri amthunthu. Mlandu wake ngotani? Mukudziwa kuti mlandu wake ndotani fatayenda nanu ma-update. Now kwatuluka nkhanitu yoyamba mu chaka chino cha 2026 loya wa Chimwendo Banda yemwe ndi Jefferson Kadzipatike wabweratu ndi kudandaula kunena kuti ajaji azonde Mvula ndi zonena kuti apangitsa Chimwendo Banda kuti alangike ku ndende akuzunzika ndipo akuvutika kumeneko. Akumaliratu nakukuta mano kumenekoko ku ndende ya Maula prison chifukwa chonena kuti anankaniza belo. Nkhanitu yomwe ili apa ndiyonena kuti loya wa Chimwendo Banda akukamba zonena kuti watopa ndi kudikirira email yochokera kwa azonde Mvula yopereka chigamulo pa nkhani ya belo kuti kodi Chimwendo Banda akuyenera apatsidwe belo. Wakhala kuteko akutenga kompyuta yake ndikumayipanga refresh nthawi ina iliyonse kupanga check email mamawa masana ndi madzulo koma email osafika. Zafika pomukwana kwambiri ponena kuti wangobwera poyera ndikuzonota yayi ajaji mwanditopetsa ndi kudikirira kodi email ibwera litino. Chigamulo chonena kuti Chimwendo Banda atuluke ku ndende akuyenera atuluketu iyeyo pa belo munkaniza belo bwanji. Kodi ndi tactic imene yoti mungofuna mumulange ajaji zikukhala motani kwenikweni. Mukulira kwaketu Jefferson Kadzipatike akukhazikika kwambiri ponena kuti akutiro Chimwendo Banda akusungidwa ku ndende mosatsata malamulo chifukwa chonena kuti state kapena kuti dziko la Malawi lomwe likumuyimba mlandu maloya aja amene akumayimira boma aja ndi zonena kuti tu sanamutchaje formally Chimwendo Bandayo kusozonera mlandu sunayambe komano munthu akusungidwabe ku ndende sozonera kungosungidwa mosatsata malamulo chifukwa amayenera azisungidwa ku ndende potsata malamulo. Mwanjira iyi ndekuti akumulanga Chimwendo Bandayo ndipo iyeyo ndi zonena kuti thanzi lake likunka nalikwiririka kumakwiririka. Inde pachizungupo nkumatchulatu kunena kuti deteriorating kapena tinganene kuti kumenekoko Chimwendo Banda wayambaso kuthimbirira ndithu mumaziwa kale ndekuti situation yakundende ndi ina sumakhalabe ndi zinthu zomwe unakakhala nazo mwina ku nyumba kwako. Ungapezeke ndi masopo koma osati ngati sopo amene mwina anthu olemekezeka wa ndalamawa amatha umapezeka naye manyumba mwawo. Ayi mmenemo ndi mmene zikuyendera. Tingakambepo chani. Number 1 tikambe zonena kuti kukamba zoti Chimwendo Banda akusungidwa mosatsata malamulo ife ndetidzidabwa sitimatsata malamulo inde komatu chomwe tikudziwa nchonena kuti jaji Banda ndamenetu adayambitsa zonsezi. Chiyambi cha Chimwendo Banda kapezeka ku Maula prison ndi jaji Banda anapanga zotani. Mukakumbukira bwinobwino kuja ku Lilongwe Magistrate Court osati ku High Court yayi kumene kujatu nkhani italowa koyamba mu court jaji atangoimva kunena kuti ndi nkhani yoti uyu amafuna kupha nzake uyu ananena kuti nkhani yandikulira nkhani imeneyi sitingaweruze ku khoti laling'ono tikuyipanga rulifa ku khoti lalikulu tikutumizani ku High Court kumeneko nkumeneno akakuweruzeni. Now malinga ndikunena kuti ku High Court ko aliso ndi mapulogalamu awo sizingatheke kuti angoyilandira nkhani mwachangu nkuyamba kuimva ndekuti inu mukuyenera mukhalebe m'manja mwa polisi. Now maselotu aku area 30 sitingakusunge nkoni kwa nthawi yayitali chifukwa ndekuti tikufunikanso tikasungeko zigandanga zina zomwe zingabwere mwa fresh ndi amene mwakhazikikano timayenera tikutumizeni kumene mukuyenera mukakhale ndi space yokwanira malo okwanira onena kuti mukafuna kapanga ma exercise kumenya ma push up
mudzikatakasuka bwinobwino nde inutu komwe tikusungeni ndi kujatu kumaula prison malinga ndi malamulo ndi kuti mukakhala kumeneko kumadikira aku high court ndipo pa ma technical terms ake tikunena kuti mukakhalano tsopano kumaula pa remand kusuzona kuti malamulo a dziko lino anaperekano ka provision kameneko kukonena kuti ngati milandu sikumvedwa chifukwa cha zifukwa za ku court kudikira ku court kuti akuyitaneni kumeneko inuyo mukakhala ndi kuti muli kundende modikirira kaya kundendeko mukhalako kwa nthawi yotalika bwanji koma ndi kuti muli pa remand ayi mmene moto ndi mmene ndi kuti malamulo akuyenera aziyendera chifukwa ajaji ku court amayendera malamulo samangopereka basi zinthu za m'mutu mwawo ndi kuti ajivasoneka dzipatike akamakamba zonena kuti akusungidwa mosatsata malamulo tizenena kuti ajaji a Austin Banda popereka ndi kuti chigamulo chawo poyamba paja sadatsate malamulo iyeyo pomakafika jajitu amakhala ndi kuti malamulo ndotitu wamweratu china chilichonse amakhala ndi kuti ndiyaza weniweni oti amatsata osati masewera fasungaike munthu amene samatsata malamulo pamenepo ayi mmenemo ndi mmene zikuyendera oyambitsa nakhala Austin Banda koma tikudziwa zonena kuti amene anayiwakhiratu ndikukhalano Zondi Mvula jaji waku high court ya ku Lilongwe jaji amene sadanyengerere ndipo sadagulike iyayi adapezeka zonena kuti iyetu nkhani anangoyiweruza kunena kuti ayi inutu ndemupita ndithu kumaula mukakhale ndithu kumeneko m'manja mwa apolisi kaya ndi apolisi akundende aku prison aja amene aja akusungani kumeneko kufikirano nthawi imene milandu tikhaiti kuimva bwinobwino mulandu kulowaso kachikenatu mu court muja iye adangoweruza kuti mufuna mudzindipatsa pressure ndikuwuzeni ino ndi nthawi ya holiday ndikupatsani chigamulo pa email komabe iyeyo akuyenera akakhalebe kumaula komweko ndetu abwana ajatu a Zondi Mvula akhala ali ku holiday ndithu kusangalala bwinobwino kupumula kumeneko kufikiratu pano tikuti lero ndi pachani pa 5 January 2026 ndipo zikuoneka ngatitu m'ofesimu anthu akutsekulira tsopano working time tsopano ajaji a Zondi Mvula akuyenera akapezeke ndithu mwina kuma ofesi awoko azikagwira ntchito kodi ndekuti akhala akuwayitana Chimwendo Banda kuti mlandu wawo uyambe ndi zovuta chifukwa chonena kuti lero lingati tsiku loyamba sumangofikira kudumphira mu zinthu zofunikira umayamba wayika kaye china chilichonse m'malo mwake maofesi mwasasemu fumbi bwinobwino makompyuta apezeke zonena kuti apuputidwe bwinobwino mafailo onse akalekale ayikeno amene alopanda ntchito akapange shiredi zonse zoni nthawi yonena kuti zikhalabe zovuta kuti ungodumphira mu zinthu zina zake ndikuyenera utenge nthawi ngati mmene angatengere nthawi yawo a Zondi Mvula kukilina ofesi yawo bwinobwino kuti akamayamba chaka chino chanyuwani ofesi ikhale ndi kuti ikuoneka mwa smart kumayamba ndi mafailo milandu ina ya mu chaka chino pamene adzikapanga sort out zinthu ngati zimenezo ndi pamene nomwena angamakalowe mu court kumayitana mbwereseni Chimwendo Banda kuchoka kumaula kuti nonso pano tizapitirize nkhani yake ija koma dandaulo lomwe lili pano ndilotani jivasoneka dzipatike akudandaula kunena kuti ndakhala ndikudikira email sikufika a Zondi Mvula atu ndotananena kuti musandike pa pressure mwina akuyipangabe draft email yonse mukudziwa anakayilembabe kuyipanga design kuti tikamayitumiza izikamveka ndi zizungu bwinobwino pasamakakhale ma grammatical error zizikamveka bwinobwino mwina akuyipangabe draft ayitumiza kaya mwina angonoti talowa kale muchaka mudikire kuna kuti mubweretse munthu pa court tizangomuyankha pa court pomwepa kaya komano a Chimwendo Banda akhala ndithu over 1 week kumathamangira ndi kuti 2 weeks ali muchitokosi Jefferson kadzipatike tingakuwuzeni zotere kuli vuto kumalawi kunoku mwina mungamablemeso ajajiwa osadziwa kuti mwina mwake vuto ndi limenelo mongoganizira kuli vuto la network ndekuti email itumizidwe imafunika network ndowapezeka zoti nthawi zina zake network kamaza jamaso zake
tikungopanga ru suggested mwina nkuthekera paliso mavuto ngati amenewo ma technical errors ngati amenewo komano hayi menemo ndi mene zikuyendera. Mlandu uja ngotani tikukamba zonena kuti pajatu iyeyo akuganiziridwa kuti amafuna kupha Frank Chawanda ndipono adatumanso nzake Dalakadula. Pa zimenezo Frank Chawanda anakatsuma ku khoti polisi kummanga ndekuti nkupititsa pa khoti basi tikuntumiza ku Maula prison. Hayi ndithu zonde Mvula anayipangitsatu kuti ilimbe mkandiro ndipo amalowo ozuluka adasangalala naye jaji ameneyo makamaka mu chaka cha 2025. Muli maganizo ena lonse tafungani mu comment section mwa and stay tuned chifukwa tikhati kupatsanso ma update osiyanasiyana azomwe zikhale zikuchitika mu chaka chino cha 2026. Akuti